Allez. Voilà. Akka. Akka kul tameddit. Ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ. Ad nqeṣṣret akka yiwet taɣect. Wa d-nehder ciṭuḥ. Wa d-neḥku bɛaḍ teqsiḍin akkagi. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Yeɛni ma tzemrem ad yi-d-tinim amek alarmi les animaux, c'est des animaux, hein. D aqjun, d uccen, aɣersiw d aɣersiw, d ayaziḍ, d amcic, d azger, d aɣyul. Lameɛna, d yiwet lḥaǧa. Leqbayel-agi wa wehmeɣ, mi ara s-tiniḍ i yiwen ay uccen, ad yefreḥ. C'est-à-dire, lḥerca. Ma s-tiniḍ ay izem, dɣa ad yeffeɣ la retraite. Mačči d tin n tmurt, d tin n Fransa. Ad yuɣal d aruṭriti n Fransa. Mi ara s-tiniḍ ay ayaziḍ, a lmux uyaziḍ, ya ddin Muḥemmed, terwi fell-ak. Mais tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen. Ayɣer tameṭṭut qqaren-as yes cciṭan? Axxam iqewqawen. Ad awen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-nni, ad wen-d-ɣenniɣ yiwet taɣect, ad wen-tt-id-ḥkuɣ après. Uqbel ad kemmleɣ taɣect-agi, toutes mes condoléances à la famille Baḥsen. Akk la famille-ines, meẓẓi meqqer, arraw-is, akk lwacul-is, toutes mes condoléances, ḥemmleɣ-k aṭas. Akka, ar din akk ad nruḥ. Xas, ur ttɛeṭṭileɣ ara, nekk kan afeɣ dinna. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥennu fell-awen. Yerẓa-k akk ddunit-iw, d ṭṭlam tafat dduri. Ay yerẓa-k akk ddunit-iw, d ṭṭlam tafat dduri. Iɛawej ula d ṛṛay-iw. Iɛawej ula d ṛṛay-iw. D lxiq i d-yeɣlin fell-i. Mi nwiɣ yewweḍ-d lferḥ-iw, d lmeḥna i d-yezzin ɣur-i. Mi nwiɣ yewweḍ-d lferḥ-iw, d lmeḥna i d-yezzin ɣur-i. D ayen yeqqur zzher-iw, d ṣṣeḥra mebla tili. Akka i tḍerru d lmetl-iw, akka i yebɣa Rebbi. Akka i tḍerru d lmetl-iw, akka i yebɣa Rebbi. Muqel ɣer ṭṭaq, anida akken i d-ttwaliɣ. Muqel ɣer ṭṭaq, anida akken i d-ṭṭilliɣ. Yemdel yeɣlaq, fell-as aɣebbar yuli. Yemdel yeɣlaq, fell-as aɣebbar yuli. Yuli iceqqaq, iɣeblan zzin-iyi. Yewɛer lefraq, d tin ɛzizen fell-i. Yuli iceqqaq, iɣeblan zzin-iyi. Yewɛer lefraq, d tin ɛzizen fell-i. Yuli wixaq, Ddayxa, amek ara teḍru yid-i tikli s leḥmaq, s kra n wi tt-yewwin yeɣli, yuli wixaq. Amek ara teḍru yid-i tikli s leḥmaq, s kra n wi tt-yewwin yeɣli, wellah ur ilaq. S laman texdeɛḍ-iyi, amrar yendaq, d adrar i d-yeɣlin fell-i. Amrar yendaq, d adrar i d-yeɣlin fell-i. Di lḥal iḍaq, s ṭṭlam tafat tedduri. Di lḥal iḍaq, s ṭṭlam tafat tedduri. Yuli wixaq, heddren yakk medden fell-i. Yuli wixaq, ttmeslayen medden fell-i. Iḍ wass yeɛraq, tafsut truḥ teǧǧa-yi. Ibada-d lebraq, teẓriḍ d acu d-yettawi. Iḍ wass yeɛraq, tafsut truḥ teǧǧa-yi. Ibada-d lebraq, teẓriḍ d acu d-yettawi. D asdegdeg, la ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ihi, ad wen-d-neḥku yiwet teqsiṭ. Akken i wen-d-nniɣ, aṭas ur neẓri ara acuɣer, nɛawen-id zgelli iɣersiwen-agi, ma k-d-yini yiwen ay aɣyul ad tzeɛfeḍ, pourtant aɣyul yelha, yelha, ixdem l'avenir. Aɣyul ixdem l'avenir i wiyaḍ. Bon, d aɣyul parce que mačči netta umi yexdem l'avenir. Mais au contraire, même netta iɛebba, iɛebba, mais yečča, yeswa, yerwa ɣef yiman-is, igerrez, daxel udaynin lɛali. Bon, donc, llan Leqbayel, ad s-tiniḍ lmux uyaziḍ ad yeččeḥ, ad yezɛef fell-ak. Et c'est vrai, hein. Ah, kan, akk akken tellam dagi, kun ad wen-d-iniɣ, kunwi d lemxax ay iyuzaḍ. Tura ad teffɣem akk seg, ad trewlem akk. Ad wen-d-iniɣ ay uccanen, ah, kan ay uccanen, acu i d-iruḥen? Mačči d axeddaɛ, non. Uccen, c'est-à-dire, ah, tḥerceḍ. Ad k-d-iniɣ ay izem, dɣa ad tebburfeḍ a sidi, ad tferḥeḍ, ah, Ḥmed Aberkan yenna-yi-d ay izem. Ah, ruḥ a sidi d izmawen akk kunwi. Maɛlic. Mbeɛd, ad k-d-iniɣ, acuɣer i qqaren tameṭṭut n cciṭan? Diɣen dagi tella la suite. Xaṭer yella yiwen, izweǧ. Izweǧ akked tmeṭṭut-is. Zik-nni ma ruḥen akka ad zedmen, ad d-awin isɣaren, ad iruḥ wergaz-nni ṣṣbeḥ, ad yawi aɛwin a sidi, toute la journée, d agzam n ttjur a sidi. Kul yiwen yesɛa, kul yiwen iḥerra ayla-s. Zik-nni nettḥerri, même deg wasif, ma nessif ṛṛmel zik, neɣ ma neqḍa aẓru, nettḥerri, nettruḥu nettḥerri, aḥerri, ad txedmeḍ les traces, comme quoi amkan-nni, c'est bon, inek, yiwen ur t-yettqerrib ara. Muḥend Ubelɛid atan dihin, Belqasem atan dihin, Ḥmed Aberkan dihin, kul yiwen yesɛa, nettḥerri imekwan. Iruḥ a sidi, yegzem isɣaren, iḥerra amkan bien. Aciṭuḥ akka, yufa yiwen yizem, teɣli-d fell-as ttejra, iḥṣel. Ad s-d-iqqar yizem-nni, kkes-iyi. Argaz-nni yenna-yas, awah, winna ad kkseɣ izem dihin, mbeɛd ad uɣaleɣ i lmeɛmaɛ, ad uɣaleɣ, ṭṭleɛ wahbeṭ, a sidi, ad ttaliɣ asawen s weɛrur, yenna-yas, awah. Yenna-yas, ur zmireɣ ad k-id-kkseɣ a winna, tugadeɣ ad yi-teččeḍ. S-iqqar, amek? Tɛeqleḍ-iyi-d neɣ ala? Yenna-yas, kečč d izem, le lion de la Kabylie, de Djurdjura. Yenna-yas, nekk d le lion n Djurdjura. Yenna-yas, kkes aɣbel, ad yi-d-tsellkeḍ ad k-ččeɣ, tu es malade. Dɣa winna yuɣal yumen-it. Yumen-it, iruḥ a sidi, s tqabact, qder, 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 qder. Ikkes ttejra-nni, isellek-it-id. Isellek-it-id, iqqim deg yiwen umkan akken armi d ayen ikkes-as akk winna nnzaf-nni, uqraḥ-nni akk n ttejra-nni, illuẓ. Yenna-yas, awa, mula winna, waqila tesɛiḍ lḥeqq, waqila ad k-ččeɣ. Yenna-yas, amek i teččeḍ? Amek zgelli d-tenniḍ, kečč d izem zeɛma, Sidi ad d-tiniḍ nekkini d izem n Ǧerǧer, a sidi, tura daɣ ay teččeḍ yerna nekk i k-id-iselken. Yenna-yas: "A weddi, aql-i luẓeɣ, ilaq ad k-ččeɣ." Yenna-yas winna, yenna-yas: "Amek, lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer?" Ah, yenna-yas yizem: "Ur ẓriɣ ara, lḥal ad nesteqsi." Argaz amcum iḍeqqer taqabact-nni, yallah, lḥu, ah, lḥu, lḥu, lǧiha n 4 n ṣṣbeḥ, slan i uyaziḍ. I uyaziḍ deg yiwen uxxam akken, netta zik-nni ulac rrabay i d-issakayen akk ifellaḥen-agi ma ruḥen ad kerzen, neɣ imeksawen ma ruḥen ad brun i lmal. Neɣ i lweqt-nni leḥcic ttruḥun ttḥuccun, mi slan i uyaziḍ kan d lweqt ad d-kkren ad ruḥen ad ḥuccen. Ulac ccix lǧameɛ imir, ur existi ara. Mbeɛd ruḥen ar uyaziḍ-nni. Sṭebṭben-as. Akken kan iruḥ ad d-yini qiqiɛu, ixẓer-d akka, acu leḥwaǧem? Nna-as: "A weddi ayaziḍ, nebɣa ad k-seqsiɣ." "Acu? Acu leḥwaǧ?" Yenna-yas: "Lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer?" Lmux uyaziḍ, yah. Wa, keččini, acu s-d-yenna uyaziḍ? Yenna-yas: "Lxir yettawi-d ccer." Dɣa yenna-yas yizem-nni: "Ihi twalaḍ, ilaq ad k-ččeɣ ihi. Txedmeḍ-iyi lxir, ilaq ad k-ččeɣ." Dɣa yenna-yas urgaz-nni lɛali, yenna-yas: "Ayɣer a yemma ayaziḍ, acuɣer yeɛni?" Yenna-yas: "Twalaḍ bab n uxxam-agi?" Yenna-yas: "Nekk i t-id-issakayen kul ṣṣbeḥ bac ad yebru i lmal. Kul ṣṣbeḥ mi iruḥ ad ikrez, kul ṣṣbeḥ mi iruḥ ad iḥucc, d nekk i t-id-issakayen." Yenna-yas: "Azekka neɣ slazekka ad d-terzef yelli-s, ččeq. Amgerḍ-iw, anciwen-iw, les plumes-inu ad tent-tafem deg wasif." Ba, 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 ba. Argaz-nni yenna-yas: "Wellah, tesɛiḍ lḥeqq ihi. Ah, c'est vrai, ziɣ ma txedmeḍ lxir, ad k-yuɣal d ccer. Yesɛa lḥeqq uyaziḍ-agi." Yenna-yas: "Ihi, lḥu ad k-ččeɣ." Yenna-yas: "Lḥu, dayen, lḥu a sidi, lḥu." Walan yiwen ikerrez izgaren. Ma k-d-ini yiwen ay azger diɣen, takit, lmux-ik ad iqleb. Yufa yiwen ikerrez, azul fell-awen, azul, acu ken-id-icqan akka, iwala-d izem, iwala-d lɛebd, izem-nni ḥerḥer, yemmut i laẓ. As-iqqar: "A weddi, werɛad i yellan, i yellan, lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer?" Ini-as: "Nekk umi d-theddreḍ?" Ini-as: "Xaṭi." Ini-as: "Xaṭi." D-iqqar: "Seqsi aɛejmi-agi tesɛiḍ akka, seqsi azger-agi wukud tkerzeḍ akka." Ini-as: "Ruḥ seqsi-t." Iruḥ ar umeẓẓuɣ n uzger-nni. Ini-as: "A weddi, ay azger, aql-i nekk d yizem dagi, bɣiɣ ad ẓreɣ lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer." Azger meskin. Yenna-yas: "Lxir yettawi-d ccer." Aw! Ṣafi, dayen iɛedda wagi, yečča-t yizem-agi. Ayɣer? Acuɣer? Yenna-yas: "Twalaḍ wagi ikerrzen yis-i akkagi? Atan ara ikerrez. Lɣella akk yewwi-tt, yerbeḥ. Iserbeḥ imawlan-is, iserbeḥ ayetma-s, iserbeḥ taddart-is, ulac wi iserbeḥ ara s weɛrur-iw nekkini ikerrez yis-i." Yenna-yas: "Akken ara uɣaleɣ d amɣar, kif kif, ad d-tafeḍ aqerruy-iw deg ubaṭwar." Yenna-yas: "Ula d aglim-iw igla yes-s. Wamma tura iḍarren-iw ruḥen d tiqinsiwin." Neɣ amek i s-qqaren akkenni? D azelluf, a buzelluf. Yenna-yas: "Wamma aqerruy-iw, lxecxac-iw, inza aux enchères." Yenna-yas: "Ṣafi, lxir yettawi-d ccer." Dɣa izem-nni yefreḥ. Yenna-yas: "A winnat, c'est bon, lḥu tura, ah. Ad k-ččeɣ, a sidi, ah." Netta izem, quand même, izem d mmi-s n leḥlal. Izem, ukan ad tissinem izem, par exemple, amek s-qqaren tura, la femelle, il est fidèle. Il est fidèle, am urgaz aqbayli ɣer tmeṭṭut-is. Ils sont vraiment fidèles. Mi ara d-yarew yid-s, d tinna kan alamma yemmut. Akka i d-nnan lḥaṣun, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ. Mais cukkteɣ, c'est une vérité. Izem, il est fidèle à sa femme. Umbeɛd, yenna-yas: "Ihi, amek ihi?" Yenna-yas: "A weddi, ad ruḥeɣ qbel ad ɛenniɣ Ṛebbi, zik-nni ulac tineslemt-agi." Yenna-yas: "A sidi, a Ṛebbi kan, pardonne-moi, mais acu xedmeɣ, ečč-iyi, dayen." Iruḥ a sidi, ihedder-as i Ṛebbi akka ɣer igenni, iqqar-as: "A Ṛebbi, ma yella wacu xedmeɣ, semmeḥ-iyi, tameṭṭut-iw ha ǧǧiɣ-tt weḥd-s, ahat yeffeɣ-itt leɛqel, toute la nuit, toute la nuit, ur kcimeɣ ara s axxam, c'est sûr, tdiklanci, tennervi, ssiɛqa, ad s-tini wissen anda akka ruḥeɣ, neɣ acu, kečč aql-ak twalaḍ, izem yebɣa ad yečč. Ciṭuḥ akka iḍal-d wuccen, ɛemmi Mḥend, ah. Dɣa walan-t. Walan-t, nnan-as: "Arǧu, a ɛemmi Mḥend, arǧu, arǧu." Après, ɛemmi Mḥend, uccen-nni, ixeẓẓer-d akkagi, iwala-d izem akked wergaz. Fiha inna. Aẓ-d, aẓ-d, nnan-as, xaṭi ur ttaẓeɣ ara, ini-d syinna. Ma yella wacu tebɣiḍ, ini-d syinna. Mi wen-d-qqareɣ uccen, ma k-ini yiwen ay uccen, c'est-à-dire tu es rusé, tḥerceḍ. Mačči d axeddaɛ, contraire uccen, il est rusé. Xaṭer axeddaɛ nesɛa awal-is, nesɛa isem-is, nesɛa synonyme uxeddaɛ-agi d acu-t. Mbeɛd winna yefreḥ, yeẓra, lɛebd-nni yeẓra belli uccen-nni quand même ad s-id-yefru. Yenna-yas: "A weddi, ay d-tiniḍ, lxir yettawi-d lxir, neɣ lxir yettawi-d ccer?" Uccen-nni yefhem-itt. Irépondi-yas-d din. Yenna-yas: "Ad ak-d-iniɣ, ma d mmi-s n leḥlal, lxir yettawi-d lxir. Ma d mmi-s n leḥram, lxir yettawi-d ccer." Izem-nni yesla. Yemmekta-d, netta d mmi-s n leḥlal. Yenna-yas: "Ruḥ, isellek-ik wuccen." C'est bon. Iruḥ-d, yuɣal-d s axxam meskin. Iwweḍ-d s axxam. Azekka-nni, iwweḍ kan akken kan yesṭebṭeb s axxam, tenna-yas tmeṭṭut-is: "Anda akka truḥeḍ? Ar Malḥa, ah? Ar Cabḥa, ah? Ar Tinnat, ah? Ar Ǧamila?" Tuder-as-d akk tilawin i tessen i taddart. "Arǧu ad kem-ihdu Rebbi. Aql-i qrib yečča yizem, kemmini ad d-ternuḍ." Nna-yas: "Awah," nna-yas, "xaṭi. Atan ur d-tewwiḍ isɣaren, ur yelli la nuit d-tekcimeḍ ara, c'est qu'il y a quelque chose. Yella lḥaǧa." Ini-as: "Acu ara m-xedmeɣ tura nekkini? Ad ruḥeɣ ad m-d-présentiɣ izem-agi. Ay azekka, a sidi, eǧǧ-iyi tura ad steɛfuɣ, ad ččeɣ, ata qqimet lqut, azekka ad nruḥ. Ahat ma t-naf yizem-agi, ad m-t-id-mleɣ." Tenna-yas: "Ih, ad nruḥ." Amek qqaren tameṭṭut cciṭan. Ad tzeɛfemt ara, ah? Mačči akka i t-id-yennan, ah? D taqsiṭ-agi. Mbeɛd syenna, ay atmaten, azekka-nni tedda. Muqerdun, ah. Xdem aqerdun-is, zzit uzemmur, yallah. Allez, en avant. Azwir zdat, i s-tenna i wergaz-is, azwir zdat, ini ɛeddin mbeɛd. Ad ɛeddin cclaɣem-ik, azwir zdat. Ad tebɛit akken deffir, wwḍen ufan izem-nni. Dɣa izem-nni yefreḥ. Nna-yas: "Slama-inek, amek ça va?" Nna-yas: "Qaḥqa, ça va." Dɣa tenna-yas: "D wagi." Nna-yas: "Lɛar d wagi, a madame. D wagi i yi-ixedmen axeṣṣar toute la nuit, qqareɣ-as dayen, ur ttuɣaleɣ ara s axxam." Tenna-yas: "Ihi, tura tḥeṣel-it, ad d-terreḍ ttaṛ." S-iqqar: "Arǧu, yečča ara, atan dayen, ṭru." Nna-yas: "Ak-qqareɣ tḥeṣel-it." Nna-yas: "Ok." Iguber-it kan, iseɣli-d fell-as ttejra. Dɣa izem-nni s-iqqar: "A weddi, kkes-iyi." S-iqqar: "Awah." Ini-as: "A weddi, lxir yettawi-d lxir, neɣ lxir yettawi-d ccer?" Ini-as: "Ma célibataire, lxir yettawi-d lxir. Ma marié, lxir yettawi-d ccer." Bqa ɛla xir ay izem. Xawi qewqawen. Akka, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère que d tiqsiḍin ahat, bon, par respect aux femmes aussi, kan akka, meḥsub d taqsiḍt i tt-id-neḥka. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akk kenwi i ɣ-d-ittabaɛen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Allez, bye bye.